Croeso cynnes i'r Rwydfa bore yma. Bore Sul y Tadau. Sul y Tadau yn cael sylw gyntaf yn America, ar Mehefin 1910. Ond yr arlywydd Johnson benderfynodd bod y trydydd Sul ym mis Mehefin yn Sul y Tadau swyddogol, a hynny yn 1966. Ac mae gen I go mai tua'r adeg yna y daeth hi'n gwlad ninnau hefyd. A rwan, mi wnawn ni wrando ar Meirion Wyn Jones yn canu yr emyn I dawel lwybrau gweddi. Daw'r darlleniad y bore yma o Salm 143 a dyma Tomos a Hannah i'w chyflwyno. Arglwydd, cliw fy ngweddi, gwrando ar fy nysyfiad. Ateb fi yn dy ffyddlondeb, yn dy gyfiawnder. Paid â mynd I farn a thwas, oherwydd nid oes neb byw yn gyfiawn o'th flaen di. Mae'r gelyn wedi fy ymlyd ac wedi sathru fy mywyd i'r llawr. Gwnaeth I mi eistedd mewn tywyllwch fel rhai wedi hen farw. Y mae fy ysbryd yn pallu ynof, am calon wedi dal gan arswyd. Yr wyf yn cofio am y dyddiau gynt, yn myfyrio ar y cyfan a wneithost, ac yn meddwl am waith dy ddwylo. Yr wyf yn estyn fy nwylo at y tŷ ac yn sychedu amdanat fel tir sych. Brysio I'm hateb o arglwydd y mae fy ysbryd yn pallu. Paid â chuddio dy wyneb oddi wrthyf, neu bydda fel y rhai sy'n disgyn i'r pwll. Par I mi glywed yn y bore am dy gariad, oherwydd y rwyf wedi ymddiried no ti. Gwna I mi wybod pa ffordd yw cherdded, oherwydd y rwyf wedi dyrchafu fy enaid ata ti. O arglwydd, gwareda fi oddi wrth fy ngelynion,
oherwydd ata ti yr wyf wedi ffoi am gysgod. Disg i mi wneud dy ewyllus, oherwydd ti yw fy niw. Bydded idd ysbryd Dionys fy arwain ar hyd tir gwastad. Mwyn dy enw o arglwydd cadw fy einioes, yn dy gyfiawnder dwg fi o'm cyfyngder, ac yn dy gariad difetha fy ngelynion. Dynistria'r holl rai sydd yn fy ngorthrymu, oherwydd dy was o'i fi. Y testun y bore yma ydy Eseia 30 adnod 21. Pan fyddwch am droi i'r dde neu i'r chwith, fe glywch a'ch clistiau lais o chôl yn dweud, dyma'r ffordd, rhodiwch ynddi. Mae'n anodd gwybod weithiau beth sy'n iawn a beth sydd ddim. Fe allwn gael ein tynnu un ffordd weithiau a thro arall gael ein tynnu ffordd arall. Byddwn nhw'n falch o gymorth rhywun arall ambell waith, neu dderbyn cyngor, beth yw'r peth gorau i'w wneud. Mae'n bywyd yn llawn o benderfyniadau. Yn arbennig wrth i ni edrych yn ôl. Hwrach bod ein rhieni wedi bod yn allweddol. Fel hyn dwi'n ei gofio yn fy hanes i. Mam yn deud, mae dad yn deud, neu mae dad yn cynnig. Felly oedd y berthynas efo fi a dad mewn gwirionedd. Dwi'n cofio mynd trwy gyfnod anodd yn fy mywyd pan yn fy ugeiniau cynnar, ac wedi dianc, os liciwch chi, i lawr i Bargoed, i aros hefo chwaer mam a'r teulu. Mi wnes i ystyried aros ym Margoed, ddim yn hollol siŵr beth i'w wneud am bywyd ar y pryd. Ond wnes i ddim. A da chi'n gwybod pam? Byddin yr iachawdwriaeth. Doeddwn i heb fod yn y capel ers wythnosau, bod y capel wedi chwarae rhan bwysig iawn yn y mywyd i. Ond un bore Sul, daeth byddin yr iachawdwriaeth i'r stryd, a dechrau canu. Ac wrth wrando arnyn nhw, dyma fi'n sylweddoli mod i'n colli'r capel ac adre. Dechreuodd cyfnod newydd yn fy hanes, a dyma fi, bron i 100 mlynedd yn ddiweddarach, yn cael cyfle i edrych yn ôl. Mae'r adnod yn dweud, fe glywch a'ch clistiau lais o chôl yn dweud, dyma'r ffordd, rhodiwch ynddi. Dyna oedd y llais mi gredaf, roddodd rhyw hyder newydd i mi bryd hynny, ac mi gredaf, ar wahanol adegau ar hyd fy mywyd. Duw'r tad yn siarad hefo fi. Beth felly ddylem ni i wneud? Yn gyntaf, siarad hefo Duw ein tad. Yn ail, gwrando ar Dduw ein tad. Yn drydydd, cael hyder yn Nuw ein tad. Siarad hefo Duw ein tad yn gyntaf. Fe allwn siarad hefo Duw bob dydd. Dim problem. Unwaith y dydd neu sawl gwaith. Dweud wrtho sut ydyn ni'n teimlo. Be sy'n ein poeni. Gofyn am ei help hefo rhyw broblem ac yn y blaen. Daw'r ateb ddim yn syth hwrach, ond fe ddaw. Dod pan ydym yn ei ddisgwyl weithiau. Sut ydyn ni'n gwybod bod Duw yna, gofynodd bachgen bach 6 oed i'w fam, a ninnau ddim yn ei weld o. O, does dim rhaid i ti weld Duw i wybod i fod o'n dy helpu, medda'r fam. Wel, medda'r bachgen bach, mae rhaid bod Duw fel railway track. Dydy dreifar y tren ddim yn gallu gweld ymhell ar hyd y trac. Ond mae o'n dal i fynd, oherwydd ei fod yn gwybod ei fod yno. Dyna sut y gallwn ni droi at Duw. Nad ydym yn ei weld, mae'n gysur mawr i ni wybod fod Duw yna. Ceisiwn wneud amser i siarad hefo Duw
ein tad. Yn aml. Mae'n syndod faint o help ydy hynny i ni. Yn arbennig pan nad ydyw popeth yn mynd yn dda. Pan fyddo beichiau bywyd yn trymhau, a blinder byd yn peri i'm lesgau, gwn am y llaw all fy nghynnal i, a'i gafael ynof, nas gwelaf hi. Dyna ddwedodd John Roberts yn ei emyn, sy'n gysur i lawer o bobl. Braint yw cael mynd ar cyfan yn ein gweddi at o ef, medd y mynydd arall. Mynwch dderbyn y fraint, siaradwch a'ch tad nefol. Yn ail, gwrando ar Dduw ein tad. Mae Duw yn siarad hefo ni trwy ei air. Pan ganwn emynau angriffus, enghraifft, mae hi fel tasa hi'n gweld yr arglwydd. Ond buaswn ni yn tybio mae ei adnabod o trwy ei air mae hi. Roedd hi'n gyfarwydd iawn â'r Beibl, ac mae'r delweddau yn ei hemynau yn ddarluniau o'r Beibl. Down ninnau i adnabod Duw yn well trwy ddarllen y Beibl. Mae rhywbeth newydd yn eich taro chi o hyd ac o hyd, ac yn aml yn berthnasol i heddiw. Darllenais mewn darlleniad Beiblaidd dyddiol am wraig oedd yn teimlo'n euog a digalon pan ddaru perthynas agos iawn iddi geisio lladd ei hun. Roedd hi'n amser anodd iawn i mi am perthynas, medde hi. Yn ystod yr amser yma, daeth cyfaill agos ar y ffôn. O ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd. A dyma hi'n deud wrthi ei bod yn teimlo bod Duw wedi ei harwain i ddweud wrthi am ddarllen Salm 143, a rydych chi wedi chlywed hi'n barod. Dechreuodd y wraig ddarllen y salm bob dydd. Ac fe aeth ati i roi geiriau adnod 8 oedd wedi tharo hi, ar dap y ffôn wrth ochr y gwely i wrando ar ôl deffro. A dyma'r geiriau. Par i mi glywed yn y bore am dy gariad, oherwydd yr oedd wedi ymddiried yn ot. Gnau mi wybod pha ffordd i'w cherdded, oherwydd yr oedd wedi dyrchafu fy enaid at ati. Ac eglurodd fel yr oedd clywed yr adnod a darllen y salm yn help arbennig iddi hi a'i pherthynas. Ac wrth edrych yn ôl yn sylweddoli bod pethau wedi dechrau gwella o'r amser y bydd yns darllen y salm. Gwrando ar air Duw. Ac erbyn heddiw, medde hi, dwi'n gweld Duw fel tad a chyfaill. Un i bwyso arno, dim bwys pa mor anodd mae pethau'n mynd. Gallaf ymddiried yn yw. Mynwn ninnau ddod i adnabod ein tad nefol yn well, trwy ddarllen y gair yn gyson, fel y gallwn ninnau hefyd ymddiried fwy ynddo. Ac yn drydydd, hyder yn yw ein tad. Os ydym yn cydnabod mae Duw i'w arglwydd ein bywyd, ac os ydym yn ceisio derbyn ei arweiniad trwy'r gair a gweddi, yna mae'n llwybr ni'n barod wedi cael ei gyfeirio gan yr arglwydd. Fel y darllenwn ni yn Salm 37, adnod 23. Yr arglwydd sy'n cyfeirio camau'r gŵr, y mae'n ei gynnal ac yn ymhyfrydu yn ei gerddediad. Mae Dafydd yn dweud yn Salm 48, Dyma Dduw, a mae ein Duw ni hyd byth bythoedd, fe'n harwain yn dra gywydd. Dyna mae Duw yn ei wneud, rhoi hyder i ni. Os ydym yn troi i'r dde neu i'r chwith, mae Duw yn ein harwain ni ar hyd y llwybr cywir.
Fyddai'n teimlo, cofiwch, bod ni eisiau mynd yn ffordd yn hunain yn aml iawn. Ni eisiau mynd ar hyd ffordd hawddach. Troi y ffordd anghywir mewn gwirionedd. Ond mae Duw yn gweld hyn. Ac ein bod yn mynd roundabout way weithiau, fe ddown ni'r man cywir yn y diwedd, oherwydd mae Duw ein tad yn gwybod i ble mae o eisiau'n cael ni. Dwi wedi bod yn darllen y Living Bible dros wythnosau y pandemig yma. Wedi dechrau yn Genesis, ac ar y funud wrth baratoi'r ychydig sylwadau hyn, dwi'n llyfr cyntaf y Brenhinoedd. Hanes cynnar y genedl Iddewig, sydd yn ddyfod gwrs, fel ydych chi'n gwybod, lot o ladd, rhyfeloedd, dioddef, creulondeb, ond hefyd mesur o gariad, ac yn sicr arweiniad Duw. Ac wrth i ninnau siarad, gwrando a chlywed y geiriau, dyma'r ffordd, rhodiwch ynddi, fe allwn ei chymryd yn hyderus, a theimlo'n hollol saff yng nghwmni Duw ein tad. Amen. Mi wrandawn ni rwan ar Aled Jones yn canu yr emyn Saesneg Lead Kindly Light.
Gweddïwn. Ein tad, mae bywyd fel taith, a phob dydd yn gam arall ar y siwrne. Ar daith heibio i gartref ac ysgol, cawn gwmni teulu, ffrindiau a dieithriaid. Ymestyn Gwanwyn yn haf, a hwnnw'n Hydref, a cyntau'n Euaf, a'r cyfan yn flwyddyn. Mae blynyddoedd y bobl o dad yn mynd yn ei blaen. Ni wyddom, arglwydd, pa lwybr yw gymeryd ar bob croesffordd y down iddynt. Ni wyddom i ba le mae'r llwybrau yn arwain, na'r hyn sydd ar ben ei taith. Ond, credwn, o dad, dy fod ti gyda ni, bob cam o'r daith. A diolchwn am yr hyder y mae gwybod hynny yn ei ddwyn. Diolchwn am da ddewid fod pob cam o'r daith yn unol âth gynllun di ar ein cyfer. Diolchwn am glywed, dyma'r ffordd, rhodiwch ynddi. Derbyn ein diolch, a chlyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist, yr hwn a'n dysgodd i weddio. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroen ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rhag y drwg, canes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac i orffen y bore yma, mi gawn ni wrando ar John ac Alun yn canu Bydd gyda mi. Bydd gyda mi, fan yw mae'n nydd yn ffoi. Cysgodion nos o'm hamgylch sy'n crynhoi. Pan ball o hen bleser a'r byd a'i sbrin. Bydd gyda mi fynyw, bydd gyda mi. Yn tynnu ti ar terfyn mae fynydd, a hen amheuon sydd yn chwalu'n ffydd. Ac os fydd angen angor arna i, bydd gyda
Niw bydd gyda mi. Dwi'n gweld y groes fy llygaid sydd yn cael. Dwi'n gwybod fod yr awr yn agosau, a phan ddawr wawr a chysgod nos a ffydd. Os byw, os marw Dduw, bydd gyda mi. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.